Charles et Virginie, je rêve d'un univers où il n'y aurait de loi que ta loi, où le sacré serait aboli par ton souffle profane. Je rêve d'un paradis, ni vu ni connu, où nous serons Paul et Virginie, où mon sourire serait l'éclair de ton bonheur tonnerre, des averses, larmes de ta joie. Je rêve d'un enfer qui aime bien, châtie bien, où le feu ne serait que lumière, où se baigneraient nos intentions prières, où nos corps devenus célestes seraient incinérés dans le désir. Je rêve de toi, comme rêve la flûte mélomane, entre les lèvres du printemps, et je t'invite dans mon âme maudite pour te bénir, t'abriter loin du temps, dans mon école de ton amour, moi l'élève de tes sentiments. Jonction de conjoints. Le fleuve de mes incessantes, renaissantes passions se déverse dans ton âme océan. Nos eaux, bleues aventures, se confondent dans les vagues pas trop catholiques, sur les rives de nos peaux, préliminaires insinuants de nos retraites préméditées, nous détachent du passé récent, nous allongent sur cet espace étroit pressant qui ne se trouve nulle part, nous transporte sous les ailes de la joie vers cette terre sans frontières, coquette, où se concrétisent les projets honnêtes, malhonnêtes. Je t'apporte une nouvelle, plus vieille que le souffle éternel. Tu démentiras ma prophétie, et je te pardonne. Je comprends ton idiotie. Dans ta religion, chasse-bonheur, le bonheur n'existe pas ou plus. Je t'offre ma nouvelle, ton bonheur a survécu. Ne le cherche plus sous les décombres de l'espoir que tu as détruit. Son cœur bat encore mille joies, à quelques secondes de tes doigts. Porte ma nouvelle, crue sincère, dans le creux de ton esprit conteur, et va répandre cet autre bonheur, dans le pain, l'eau et sa fraîcheur, dans le sommeil, le réveil, la bonne humeur. Amen. Mon regard, les lettres muettes de nos écrits subversifs se passent de métrique, se glissent dans l'abîme sans rime de notre silence bavard. Les maîtres mots de nos veillées au coin du feu de nos passions jonchent le tableau lumière de la toile merveille sans dimension où se fige le roulis de nos illusions. Les fenêtres mouvantes plastiques de la façade interface numérique sont réduites au rez-de-chaussée d'une barre qui barre la transparence devant les yeux de la curiosité légitime. Nos êtres sans êtres se croisent et croisent le fer d'un ordre social et dans un affrontement multiforme sans uniforme nous dévoilons l'œuvre sculpture, image figée derrière nos murs. Deux en un, enferme les rideaux ridés de velours sur le paysage d'un temps qui s'étend au-delà du tolérable, amoureux du retour. On trouve, sans détour,
fausse clé du non-retour, dans le sens d'un arrêt. Et on s'enferme et se la ferme derrière les cloisons du néant. On tend la main nihiliste suicidaire pour étouffer le semblant de lumière. On invite le noir, noir sincère, dans mon mémoire et cet espace mentor. On donne vie à la mort. On transcende les mondes immondes, négation du sensible et d'intelligible. On superpose les atomes et les galaxies, et les rideaux tombent, la clé tourne, l'irréversible se renverse. On rencontre le démiurge que nous sommes. Raison d'être, je vendrai tous les prétextes de bonheur aux clients consommateurs d'hypocrisie pour acheter ton franc sourire. J'abandonnerai toutes les joies menteuses aux amoureux de l'éphémère pour posséder ton éternel. Je léguerai les volumes d'écrire pour ne rien dire aux lecteurs et écrivaillons, pour ne lire que tes secrets imperceptibles, n'écrire qu'une phrase, j'existe. Armistice, le terre-à-terre, acculé par la lourdeur des jours, dans ce coin fait de recoins où s'entassent nos quotidiens, appel à la trêve dans le rêve, dans l'attente de l'armistice. Le concret, matérialisé dans nos poches, se transforme en corpus symphorme, se dissout dans la méditation qui nous transporte aux portes de l'insensible, dilue nos angoisses tenaces dans la potion magique du néant. Le terre-à-terre se désintègre dans l'autodestruction, saupoudre les cieux salvateurs avec sa poussière voie lactée et nous livre dans l'indolence sans résistance à ces êtres amis ennemis, nous-mêmes. Anachronisme. Le jour J viendra où le soleil nous reprochera de ne pas avoir dansé tout l'été sur le sable fin des plages sans fin. La nuit haine viendra où la lune nous condamnera de ne pas avoir veillé toute la nuit en plein air sur des airs nocturnes. Le jour J viendra où la pluie nous grondera d'être restés au sec de nos cloisons, de ne pas avoir aspergé nos corps inanimés du fruit des nuages unanimes. La nuit haine viendra où les étoiles nous jugeront de n'avoir regardé que nos orteils, de ne pas avoir osé lever le menton vers l'infinité de leur théâtre éblouissant. Le jour du regret viendra où la cécité face au beau se payera dans l'inévitable et irréversible. L'artisan de l'abstrait, au pays de ma solitude, que gouverne le silence quiétude, j'expulse la clandestine inquiétude, j'accorde visa à la sérénité, je croise mes jambes statiques, autour de l'inertie, je fige mon monde, sur le tour du monde, et je crée les miracles. Je façonne l'idée insaisissable, je sculpte l'objet de l'existence, je donne forme à la forme informe, je souffle l'insensible, verse les couleurs sur ce tangible que ma matière grise, argile de la création, appelle abstrait.
profil imparfait montre une femme qui n'a jamais existé. Reflet de mille couleurs évasives, peinte dans l'arc-en-ciel, arc-boutant, derrière l'horizon de la toile voilée, sans dimension, de ma tête couronnée d'étoiles. Ma douleur est une femme, spectre d'une fée satanique, proximité menaçante d'une créature effrayante qui s'infiltre dans mon animus et impose l'anima. Mon archétype est une femme mort-née, dans le berceau de la Vierge, sans père ni père. Mon autre blessure est une femme, jumelle de mon parfait, imparfaite dans mon réel, châtiment du mal. Omniprésence de bonheur, chaque jour est une création nouvelle, dans la vie, clin d'œil éphémère. Chaque minute est une pierre précieuse dans ce bijou de la fuite du temps. Chaque sourire est une promesse de bonheur dans ta quête de joie. Chaque mot est un anneau merveilleux de la chaîne parlée de ton conte de fées. Chaque larme est un regret amer sur le chapelet de ta foi en toi. Chaque bouchée est un délice fruitier sur la langue de ton goût exquis. Chaque furtive promenade est un tour du monde sur le beau des sentiers de ta contemplation. Chaque lueur de lumière est le majestueux soleil réduit à un cristal dans ton œil accueillant. Chaque être vivant est une âme sœur dans la prison de ta solitude, une entraide pour briser le rouillé carcan et se lancer vers l'aventure dorée. Liberté.